Helo pawb a croeso nôl i'r fideos Technocamps a'r Tiwtorial Scratch. Ac heddiw byddwn ni'n mynd trwy y flociau edrychiad fan hyn, y blociau porffor tu fewn Scratch. A ni'n mynd i torri'r fideo yma mewn i ddau fel y tro diwetha. So yn y tro gyntaf, bydd ni'n mynd trwy hanner gyntaf o'r blociau yma. A wedyn bydd ni'n mynd trwy y ail hanner sydd falle tyma bach fwy cymhleth. Felly, i ddechrau, mae genfyn ni y blociau dweud a meddwl fan hyn. Felly, mae ganddyn ni dweud helo am dau eiliad ac yn tebyg iawn dweud helo. So beth ydy'r wahaniaeth gyda'r blociau yma? Gadewch ni weld, os fi'n clicio'r flag werdd nawr a dweud o'r Scratch i dweud helo am dau eiliad, mae Scratch yn dweud helo, a wedyn mae'n diflannu. Fi hefyd yn gallu dweud falle dwi'n hoffi ysgod. A dweud yna am un eiliad yn unig. A os fi'n chwarae y gêm, mae Scratch yn dweud neges am un eiliad, a mae'n diflannu. A sylweddoli fod yn edrych fel speech bubble, pryd mae'n dod lan. Nawr, y bloc dweud, dyma'r bloc wahanol, oherwydd os fi'n clicio'r flag werdd nawr a dweud o'r Scratch i dweud helo, mae'n dweud helo, ond mae byth yn diflannu. Mae'r helo yna mynd i aros am gweddill y rhaglen, oni bai bod fi'n clirio fe mewn rhyw ffordd. Felly, un ffordd i wneud hyn yw falle trwy dweud pan gaiff y ciplin yma ei glicio, a byddai'n cael Scratch i dweud dwi'n hoffi pysgod. So, mae Scratch yn dweud helo, a pryd fi'n clicio Scratch, mae'n dweud dwi'n hoffi pysgod, a wedyn mae'n diflannu. So mae'r dau bloc yma yn defnyddiol mewn ffordd wahanol. Mae dweud am rhyw amser yn gallu fod yn rili defnyddiol os mae yna lot o pethau i dweud a chi eisiau y pethau yma symud a dweud un peth ar ôl y llall a wedyn diflannu. Ond, os rydyn ni eisiau cymeriad i dweud rhywbeth am rhyw amser a wedyn nid dweud rhywbeth am rhyw amser, dweud rhywbeth tan fod y defnyddiwr, pwy bynnag sy'n chwarae y gêm, yn dewis i symud ymlaen. Falle mae'n defnyddiol i cael y dweud helo yma. Herwydd, dwi hefyd yn gallu dweud dim byd am 0 eiliad. A nawr, os fi'n clicio Scratch, mae hyn yn wneud i'r neges yma diflannu. So, defnydd wahanol gyda'r dau bloc yna. Yn yr un modd, mae y meddwl am rhyw amser a just meddwl yn wneud gwmws yr un peth. Os dwi'n dweud oedd Scratch i meddwl am dau eiliad, mae'n meddwl a wedyn mae'n diflannu. Os fi'n dweud wrth fe i meddwl bydd e'n meddwl a byth yn stopio. A sylweddoli bod hyn nawr yn edrych fel cwmwl yn lle y speech bubble yna. A nawr dwi'n gallu ychwanegu dwi eisiau llaeth am un eiliad. A nawr mae Scratch yn meddwl, a bydd yna byth yn diflannu tan fod fi'n clicio Scratch, a dwi'n eisiau llaeth, a mae'n diflannu. So mae'r 4 bloc yma yn gwneud yr un peth, ond mewn ffyrdd wahanol, a gyda siap wahanol yn dibynnu os chi eisiau Scratch i dweud rhywbeth neu meddwl rhywbeth. Nesaf te, mae ganddyn ni y blociau newid gwisg. Os fi'n dweud o'r Scratch i newid gwisg i cat flying bee, mae jyst yn newid y gwisg yna. Os fi'n clicio'r flag werdd eto,
Wel, mae wastad yn newid i'r gwisg yma. Dwi'n gallu llusgo un arall mewn, a falle mae newid i'r gwisg pan fi'n clicio fe, mae newid i cerdded. Os fi'n clicio fe eto, wel, mae barod yn cerdded. Clicio'r fflag werdd, mae newid i hedfan. Felly, mae newid gwisg i yn gadael chi dewis gwisg penodol o'r gwisgoedd chi. Ond, bydd y bloc gwisg nesaf, falle fi'n dechrau gyda scratch yn cerdded, a fi'n dweud o'r scratch, newid i'r gwisg nesaf pryd fi'n clicio fe. Nawr, mae scratch yn cerdded, ond pob tro fi'n clicio, mae'n newid i'r gwisg nesaf. Felly, mae'r newid gwisg i yn defnyddiol i dewis rhyw gwisg penodol a newid y cymeriad, newid y corlun chi i'r gwisg yna. Ond, mae y gwisg nesaf yn gallu fod yn defnyddiol iawn am animeiddiad. Os fi'n cael gwared o'r gwisg hedfan, nawr fi'n gallu rhoi hyn mewn i lŵp ambyth. Byddai'n aros pwynt un eiliad, so mae'n digon araf i ni gallu weld y wahaniaeth. Cofio, mae cyfrifiaduron yn gyflym iawn. A byddai'n dweud newid i'r gwisg nesaf. Nawr, os fi'n clicio'r fflag werdd, mae scratch yn edrych fel mae'n rhedeg, oherwydd mae'n newid y gwisg yna nôl ac ymlaen. Yn yr un modd, mae gennym ni y blociau newid cefndir i a cefnlen nesaf. Os fi'n edrych ar cefnlen fi, mae gennym fi 2 cefnlen wahanol. So os fi'n dweud o'r scratch i newid i baseball 2, bydd e'n newid i'r cefndir yna. A dwi byth yn gallu newid oddi wrth yna nawr, oherwydd fi jyst yn dweud newid i baseball 2. Os fi'n newid i baseball 1, mae'n newid yn ôl. Ond, os yn lle fi'n dweud newid i'r cefnlen nesaf, nawr, pob tro fi'n clicio scratch, mae'n mynd trwy y cefnlenni wahanol. Felly, mae'r 4 bloc yma yn neud yr un peth hefyd, ond mewn ffordd bach yn wahanol, ac mae'n dibynnu os chi eisiau newid y gwisg y corlun chi neu cefndir y cefnlen chi. Felly, y bloc ola rydyn ni'n mynd i edrych arno yn y fideo yma yw'r blociau newid maint gan a gosod maint i. Nawr, mae rhain yn edrych yn rili tebyg, ond mae yna wahaniaeth bwysig rhwngddyn nhw. Mae newid maint gan mynd i newid maint y cymeriad pob tro fi'n clicio y fflag werdd. Felly, os fi'n clicio fe, mae scratch yn tyfu tyma bach, a mae'n tyfu, a mae'n tyfu, a bydd e'n parhau i tyfu a mynd yn rili mawr ar y sgrin. Ond sylweddoli, mae yna dim ffordd i fi mynd nôl i y maint greiddiol, oherwydd fi jyst yn mynd yn 10 mwy pob dro. Os yn lle fi'n dewis y bloc gosod maint i, wedyn bydd scratch yn mynd yn gwmws i 100. Os fi'n newid hyn i 200, bydd scratch yn mynd yn gwmws i 200. A mae'n tyfu. Pob tro fi'n clicio hyn nawr, mae ddim yn newid, oherwydd mae'n cael ei gosod i'r maint yma. Nawr fi'n gallu defnyddio y 2 bloc yma gyda'n gilydd. 100 nid 10. Os fi'n dweud wrth scratch i mynd i 100 pob tro fi'n clicio'r fflag werdd, ond pob tro fi'n clicio scratch mae'n tyfu, nawr dwi'n gallu mynd nôl ac ymlaen. Felly mae'r bloc gosod maint yn defnyddiol iawn i gosod maint penodol. Os chi'n gwybod maint chi eisiau y corlen edrych, wedyn mae'r bloc yma yn defnydd dda. Ond, os ydych chi eisiau rhywbeth i tyfu neu lleihau ar y sgrin, wedyn mae'r bloc newid maint gan gallu fod yn defnyddiol iawn i achosi y peth yna i tyfu
a falle lleihau os chi'n defnyddio gwerth negatif yna, bydd Scratch yn mynd yn llai ac yn llai pob tro. Wel, diolch yn fawr. Dwi'n gobeithio fod y fideo hyn wedi bod yn defnyddiol i pawb a dod mewn am y fideo nesaf hefyd, ble byddwn ni'n mynd trwy y blociau fwy cymhleth o dan edrychiad. Diolch yn fawr pawb.